Hello, buatc mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx ziux diuh ndie daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Yie zungv heuc duqv haic se zuov duqv naaiv lamh deix yietc hnyangx aqv, bun hnyangx yie ziux norm clip wuov. Taux norm ziangh hoc zungv heuc duqv haic se lamh deix yietc hnyangx yie cingx daaih aengx daaih ziux duqv. Maaih dauh deix yiem huaav nyeic guoqv ninh mbuo biauv-hlen ninh zuangx, gorngv wuov janx ninh zuangx duqv maaih nyei se beiv duqv se zeiz dongh mv diuh ndie mv zeiz nor naaiv. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh oc. Yie gorngv mv diuh se diuh yangh dangh naaiv oc, mbuo muoz-doic naaiv. Ninh nyei normh hnangv naaiv nor ni. Bun hnoi jiex gorngv wuov se ninh mv gaengh gorn-zuqc cuotv biangh oc. Naaiv hitv ninh cuotv biangh daaih hnangv nor deix nzueic naaiv oc muoz-doic aac. Meih mbuo buatc nyei nor se naaiv meih mbuo mangc zien deix liuz aqv. Deix yiem huaav meih mbuo nyei biauv-hlen wuov maaih nor meih mangc zien deix oc, mangc zien deix ninh nyei biangh naaiv. Mv diuh ninh jangx cuotv biangh hnangv, mv gaengh jangx biouv. Yie ziux nda'haav biauv-hlen mingh mangc. Yie dorh zengv mbuo muoz-doic ziex ndau nda'haav diuh naaiv ninh zungv cuotv biouv daaih. Naaiv ih hnoi yie dorh zengv mv buonv sou daaih gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mangc gaax ninh se doix mv doix. Ninh caux zengv gorngv cuotv naaiv dongh mv buonv ndie naaiv se mbuo haaix dauh yie mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc. Baac se meih mbuo oix hiuv maiv oix hnangv orqc. Gorngv taux mbuo oix hiuv duqv nyei nor, mbuo oix zuqc zienh mangc sou, zienh mbienv sou mangc nor mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv yie taux daaih, naaiv mienh muoz, nyei biouv hnangv deix oc. Biouv hnangv nor deix naaiv lorqc. Mv diuh se yietc diuh ndie, ninh henv gan zengv wuov sou ninh gorngv tengx mbuo zoux duqv cancer, mbuo nyei hlaan yaauc. Naaiv yie ziux mingh ndaangc bun mbuo mangc. Hnangv yie aengx nietv diqv din ninh nyei ndopv daaih bun mbuo mangc oc. Naaiv, yie nietv din ndopv daaih bun mbuo mangc. Ninh yangh nyei oc, mbuo muoz-doic mbuo zieqv mv diuh ndie nor se maaih deix mienh muoz yiem hnangv nyeic guoqv nor meih mbuo zieqv ndie nor meih mbuo oix zuqc nietv ninh nyei gu'nyuoz ndiangx-orv daaih mangc gaax ninh se yangh mv yangh. Oc, yangh nor se zeiz aqv. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei hnangv qangv biangh yie ziux bun meih mbuo mangc wuov. Liuz aengx da'faam ninh nyei biouv hnangv nor deix naaiv jangx naaiv oc, muoz-doic. Biouv hnangv nor deix jangx. Hnangv nor. Liuz aqv, da'feix nyei ninh normh hnangv nor deix, yietc kuaaiv doix ziqc yietc kuaaiv naaiv orqc. Yietc kuaaiv doix ziqc yietc kuaaiv yiem wuov yietc norm nyatv oc. Yietc norm nyatv. Liuz ninh nyei normh bin ninh maaih zengv nzimv nyei hnangv nor deix. Mv diuh naaiv gan zengv yie hiuv nor wuov sou ninh gorngv ninh maaih i setv. Maaih setv se normh hnangv nor deix ndaauv. Liuz aqv, maaih setv se normh ninh aengx gunh gunh nor, normh dueiv ninh yaac guei laaic nyei, mv baac se ninh gunh gunh nor oc. Mv diuh se yietc diuh ndie ninh henv nyei. Liuz ndau yie mbienv buonv sou daaih bun mbuo mienh muoz, mbuo gorngv mbuo zuqc maaih sou. Naaiv se mbuo hiuv duqv haaix nyungc nor mbuo zuqc share daaih bun liemh nzoih yietc zuangx duqv hiuv duqv. Mbuo liouh zengv ga'ganh ganh nor mbuo nongc mv nzengc orqc. Ndau yie zungv mbienv lorz buatc daaih. Ndau yie gorngv dongh diuh ndie. Naaiv se dongh diuh oc. Mienh muoz, diuh se heuc zoux 黃連 ozo. Naaiv meih mbuo mangc ninh nyei normh naaiv. Mangc ninh normh, normh ninh hnangv nor deix nyaah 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 nyei orqc. Nyaah nyei normh ga'hlen ninh maaih zengv njimv naaiv lorqc, dongh naaiv lorqc. Yorqc, gorngv hnangv guv baqv zuqc yie nyei lorqc. Naaiv oc, mbuo zuqc zienh lorz zienh mangc nor mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ninh se dongh naaiv lorqc. Mangc ninh nyei njimv naaiv. Hnangv deix, mv diuh se aengx doix taux mbuo muoz-doic, meih mbuo yiem nyeic guoqv fai nor, meih mbuo fiev norm nzaangc mingh. Fiev norm nzaangc naaiv, Mahonia nepalensis orqc, yie maiv haih doqc. Naaiv fiev nor nzaangc bieqc mingh Google mingh meih mbuo lorz nor se hiuv duqv dongh mv diuh ndie aqv. Ninh maaih wuov, ninh nyei ndie eix se maaih wuov mbiaeqv benzin camv, weic zuqc hnangv deix nor ninh tengx mbuo zoux duqv mbuo nyei ga'sie, ga'sie yangh ndie. Mbuo mienh gorngv mbuo ga'sie fiex, ga'sie fiex naaiv se henv mv diuh naaiv. Naaiv sou ninh gorngv zunv ni, ninh gorngv dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh ndie naaiv se ninh se hlang dingc se hlang duqv taux guqv, guqv taux siec ciqv. Guqv taux siec ciqv dongh mv diuh naaiv. Ninh ziangh duqv camv hnyangx, la'sic camv hnyangx nyei. Norm clip naaiv yie zoux naaiv se buo hnyangx yie zungv ziux nyei orqc, buo hnyangx yie ziux nyei. Leiz duqv naaiv aav lamh duqv yietc hnyangx loh. Yie ziux wuov ninh mv gaengh gorqv zuqc cuotv biangh, mv gaengh ziangh biouv. Norm ziangh hoc naaiv yie zungv zuov duqv lauh haic, mangc zengv mangc zengv. Ninh ziangh biouv daaih yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc buoqv se wuov dauh deix ninh yie hmuangv nyei guoqv wuov, ninh heuc yie ziux taux zanc ziangh biouv se ziux daaih nor. Mv baac yie mv zeiz ziux daaih bun deix ganh mangc orqc, yie ziux daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo mangc liuz nor mbuo zieqv duqv. Ninh se ninh biangh fungc nor, biouv hnangv haaix, ninh nyei normh fungc deix nor daaih bun mbuo zieqv duqv daaih hoc daaih mbuo maaih nyei, meih mbuo zuangx duqv fai janx zuangx duqv nor meih mbuo mingh tov daaih, meih mbuo zoux nzapv muonc zoux nqaai daaih oc, zoux nqaai daaih nor meih mbuo nongc. Hnangv yie aengx gorngv dongh mv diuh naaiv se mbuo heuc zoux yangh dangh oc. Beiv duqv meih mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo nyei deic-bung se hnangv haaix heuc? Haaix dauh mienh muoz meih mbuo aengx maaih nyungc mbuo ca'lengc heuc nor, meih mbuo aengx fiev nzaangc daaih bie, yie aengx duqv hiuv duqv deix. Mv diuh naaiv yangh dangh naaiv ninh normh naaiv oc. Hitv ndau ninh gorngv taux zoux ndie nyei eix leiz orqc. Zoux ndie nyei eix leiz yiem ndau. Mv diuh se yietc diuh ninh ndie ninh naaiv se im nyei, youc laangh nyei. Laangh nyei. Yiem huaav India orqc, yiem huaav India huaav nor se norm India guoqv wuov, se mv diuh yangh dangh naaiv se ninh tengx mbuo zoux, mbuo gorngv mbuo bungx yiez mv cuotv fai bungx yiez nqingx wuov, ninh se diuh tengx mbuo zoux yiez nqingx. Yiem huaav diuh se ninh yiem huaav wuov India wuov, Ấn Độ wuov. Hnangv ndau naaiv sou naaiv ninh gorngv ninh tengx duqv mbuo haaix dauh mienh muoz hnopv, baac hnopv cung nor se mbuo dorh diuh daaih mbuo buov hopv heuc duqv. Caux zengv maiv gorngv mbuo butv haa ninh gorm, mbuo nyei sin gorm. Caux zengv mbuo hnangv mbuo hnopv cuotv nziaamv, mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei gaih mun, buoz-zaux piex, gaih mun nor haaix mbuo nongc. Caux zengv mbuo ma'longc, m'normh nging caux bueix nqormh mv duqv. Naaiv mbuo maiv duqv nongc camv orqc. Yietc nzunc mbuo nongc ga'naaiv nqaai nor yiem 8 nqaam taux naaiv 12 nqaam mbuo buov hopv. Aengx caux zengv aengx mbuo ga'sie fiex, ga'sie fiex, caux zengv mbuo butv bongc biex, caux zengv hlan nyei baengc, hmien yaangh, buoz-zing mun siqv. Naaiv, buoz-zing mun siqv mbuo nongc yiem 10 nqaam taux 20 nqaam dongh deix. Aengx ndau gorngv zunv naaiv yiem huaav naaiv India huaav ninh zungv caux mbuo naaiv, yie mbuo naaiv Việt Nam lemx go fih hnangv nongc. Naaiv oc, mv diuh se yietc diuh ndie, mv diuh lorqc. Liuz ndau daaux ziex daaih mv diuh naaiv yaac guei aengx huaang lienh o zo laaix nzaaih orqc. Yie gorngv a'ciangv wuov maaih i nyungc naaiv. Mv diuh ninh nyei normh ziangv nyei, ninh normh ziangv nyei naaiv oc. Haaix dauh mienh muoz hiuv duqv, oix hiuv duqv nyei nor meih mbuo aengx fiev norm nzaangc bieqc mingh naaiv. Fiev norm nzaangc bieqc mingh nor se meih mbuo hiuv duqv aqv. Maaih i diuh oc, mv diuh yangh dangh naaiv ninh maaih i setv. Aengx daaux ziex daaih, yie aengx lorz ca'lengc buonv wuov dauh heuc zoux giáo sư, tiến sĩ Đỗ Tất Lợi. Wuov dauh nor ninh aengx Aengx gorngv cuotv liuz a'ciangv wuov deix gauh gong, aengx tengx mbuo wuov nor se ninh aengx gorngv daaih aengx ga'fatv muonc deix. Da'yietv hnangv mbuo mienh muoz-doic mbuo ga'sie fiev, mbuo nyanc haaix nyungc zungv nyanc mingh mv nziec orqc, nyanc mv nziec gaang. Nor meih mbuo dorh mv diuh, meih mbuo nongc 15 nqaam dongh mv diuh oc. 15 nqaam dongh mv diuh yangh dangh naaiv. Liuz caux zengv wuov diuh mbuo heuc zoux hongh linh oc. Mbuo heuc zoux hongh linh wuov diuh wuov, diuh zungv nongc 15 nqaam aqv. Meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc, hopv liuz biaa hnoi taux siec hnoi, hopv biaa hnoi taux siec hnoi. Maaih deix baav mienh muoz hopv duqv longx nor hopv liuz yietc hnoi hnangv naaic zungv longx nyei, naaic se doix taux ga'sie fiev. Mv diuh naaiv aengx haaix dauh mienh muoz-doic ndau wuov mbuo buoz-zing mun siqv, mbuo butv yangh baengc nor se mv diuh se yietc diuh ndie, zorpc zengv ziex diuh nor. Hnangv buoz-zing mun siqv nor se mbuo dorh mv diuh 15 nqaam caux zengv wuov diuh haqc ko tauc. Dongh hnangv yie maaih clip yie qiux wuov diuh haqc ko tauc wuov, mbuo mienh muoz-doic meih mbuo duqv hiuv duqv nor se lorz deix i diuh daaih. Mv diuh yangh dangh 15 nqaam caux haqc ko tauc se 10 nqaam. Meih mbuo buov daaih hopv, buov daaih hopv. Caux zengv gorngv taux ndau wuov meih mbuo butv yangh baengc nyei gauv nor se meih mbuo dorh mv diuh yangh dangh zorpc zengv maaih diuh heuc zoux huaang linh. Dongh hnangv yie zungv maaih clip yie qiux nyei. Aengx caux ziex diuh nor meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, ninh yaac tengx duqv meih mbuo. Aengx daaux ziex daaih ninh la'sic nongc zienh, ninh nongc zienh ziex se dongh mv diuh naaiv. Ziangh gorngv yie mbuo naaiv heuc zoux ung thư orqc, ung thư gan, ung thư phổi, ung thư gan, ung thư phổi. Mbuo gorngv, mienh muoz mbuo gorngv se cancer orqc. Maaih deix mienh muoz, ung thư naaic se mbuo heuc zoux cancer nor wuov. Haaix dauh doix zuqc wuov dauh mienh muoz hlaan mbuo zuqc cancer nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih, meih mbuo nongc ninh nyei naaiv guaengv oc. Nongc naaiv, nongc mv diuh ndiangx naaiv. Zoux nqaai daaih se nongc yietc hnoi meih mbuo nongc 30 nqaam, meih mbuo buov daaih hopv, meih mbuo buov hopv taux 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc. Naaiv se doix taux haaix dauh zuqc cancer gan, cancer hlaan nyei baengc oc. Aengx nyic daaih, haaix dauh zuqc cancer hnangv gorngv mbuo nyei, hnangv mienh gorngv mbuo nyei cancer buoz-zorng caux zengv ndau wuov gaangh hoh orqc, gu'nyuoz ninh mun, mbuo nyei gaangh hoh mun wuov, heuc zoux cancer. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei piem oc, gu'nyuoz piem zuqc cancer mbuo yaac nongc dongh mv diuh naaiv. Doix taux ndau wuov cancer buoz-zorng caux wuov gu'nyuoz gaang caux zengv wuov cancer mbuo nyei piem nor, meih mbuo zungv nongc mv diuh naaiv, nongc 60 nqaam dongh mv diuh caux wuov diuh haqc ko tauc. A'ciangv yie gorngv wuov 45 nqaam caux gaam cuv 6 nqaam deix buo nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, se tengx duqv meih mbuo zuqc naaic cancer buoz-zorng caux wuov gaangh hoh. Da'faam nyei haaix dauh zuqc cancer mbuo nyei gu'nyuoz piem, cancer piem orqc nor, meih mbuo ndau wuov nongc dongh mv diuh naaiv, nongc mv diuh 15 nqaam dongh mv diuh yangh dangh naaiv, caux zengv wuov diuh heuc zoux nqimh diux orqc, fai se ga'naaiv fou wuov, da'gaang fou, maaih deix mienh muoz-doic heuc zoux da'gaang fou. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh nqimh diux wuov diuh naaic meih mbuo nongc 6 nqaam, yietc zungv mbuo daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo zoux buo nzunc hopv, hopv liuz yietc hlaax nyieqc, se ninh se tengx duqv meih mbuo. Meih mbuo hnangv hitv da'beiv meih mbuo mingh wuov janx-mborqc wuov, heuc ninh mbuo tengx mangc liuz aqv, meih mbuo hopv diuh ndie yietc hlaax nyieqc yietc hlaax lengh deix nor, meih mbuo aengx mingh hopv nzengc ndie, meih mbuo aengx mingh mangc gaax se ninh se za'gengh tengx duqv meih mbuo fai maiv duqv oc. Mv diuh naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Aengx daaux qiex daaih yie aengx gorngv daaih bun meih mbuo liemh nzoih oix zuqc faix fim oc. Mbuo liemh nzoih mangc, mbuo muangx, mbuo faix fim deix. Mv diuh ndie Mbuo heuc zoux yangh dangh naaiv se doix taux haaix dauh mienh muoz-doic, mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin, fai se bun gu'nguaaz hopv nyorx nyei mienh nor, mbuo nongc mv diuh nor mbuo oix zuqc mingh naaic dangh janx-mor. Aengx nyic daaih nyei, doix taux haaix dauh fu'jueiv fai se gu'nguaaz faix jiex jangx yungz daaih nyei, se mbuo se maiv bun dongh mv diuh ninh hopv, weic zuqc mv diuh se hopv liuz naaiv se mbuo mienh mbuo nyei sin zaangc mbuo kuv ziangh duqv gaux aqv, maaih kaqv gaux aqv nor se mbuo nongc mv diuh nor cingx daaih tengx duqv. Mv zeiz nor wuov mbuo bun gu'nguaaz faix fu'jueiv faix nor se mbuo maiv bun ninh hopv oc, weic zuqc mv diuh naaiv ninh diuh ndie ninh maaih berberine oc. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zuangx mbuo duqv hiuv duqv. Nzunc baav yie gorngv daaih nor aengx mv gaengh nangc gaux bei. Nor yie zungv heuc duqv haic se longc zunh qiex buonv sou daaih yie mangc daaih yie gorngv bieqc naaiv, zoux baac naaiv video gorngv faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zungv duqv hiuv duqv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo hiuv duqv haaix nyungc, mbuo buatc haaix nyungc yaauc mbuo zuqc share daaih bun liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc. Mbuo maiv duqv liouh daaih bun mbuo ganh oc, liouh bun mbuo ganh mbuo nongc mv nzengc. Mbuo heuc duqv se mbuo hiuv nor mbuo zuqc share, share daaih mbuo zoux duqv fiou duqv yiem gong oc. Naaiv diuh naaiv ninh se za'gengh la'sic longx. Yietc buoqv se dauh aa deix yiem hnoi nyiec guoqv oc, meih mbuo nyei gaengh ndau zuangx wuov nor, meih mbuo aa deix meih mangc liuz naaiv, mangc liuz ninh biouv oc, mangc liuz ninh biouv hnangv haaix, ninh normh hnangv haaix liuz aqv, ninh nyei ga'ndiev guaan wuov ndau naaiv ninh nyei guaengv gorngv taux yaangh nyei nor se zeiz aqv. Caux zengv ninh nyei biangh yaangh wuov nor se zeiz aqv. Aa deix jienv jienv mingh lorz daaih tov nzuonx daaih se meih mbuo hngaqv daaih puix nqaai daaih liouh zengv nongc oc. Caux zengv yietc diuh mv diuh naaiv se haaix dauh mbuo nyei nziaamv hlang oc. Nziaamv hlang mbuo yaac nongc mv diuh oc. A'cangv yie maiv jangx gorngv naaic se ndau wuov diuh zoux ca'lengc ninh maaih buonv sou ninh gorngv taux nor yie jangx maiv zuqc gorngv. Norm clip yie gorngv taux naaiv zungv liuz aqv, zungv tor mbuo mienh muoz-doic nyei ziangh hoc naaiv se ndau aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei fai se yie gorngv daaih ninh maiv gaengh gaux nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx yietc zungv aengx caan jaa deix fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev, video ga'ndiev ndau. Caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz gorngv wuov mbuo buatc liuz yaauc nyei nor, tov meih mbuo zatv norm buoz-ndoqv nyei bieqc oc. Caux zengv zatv zengv nor ga'ndiev nzangc siqv norm dorngx bei, norm dorngx bei, mbiaauc maengx wuov bung ga'ndiev gorqv wuov, ninh maaih norm nzangc siqv heuc zoux subscribe nor wuov, mbuo zatv zengv caux zengv ndau ga'hlen ninh maaih norm link nor wuov. Yie hoz daaih meih mbuo zatv zengv nor yie ziux duqv haaix norm clip faaux naaiv YouTube nor se mbuo se aengx duqv mangc ndaangc oc. Laengz zingh camv. Bye.